Arriva Eccolo che fatti qua Non fa tanto il pasto Adesso voglio metti che ti dà vicino a essere veloce Prova andare più piano A fare i movimenti denti Che becco grosso che fa Non è un maschio Ma glielo è Eccolo da solo Sì Tieni un bottino d'acqua Eccolo Puta su quello che sai Oh, bravo che sei male Sì Chi ti dà parte del bagno Oh Pianto Si è sportato No l'ha preso col becco Dai Col becco l'ha beccato Cioè si è buttato con il becco Ma Ma butta Non ce la fa tutta Gira io Guarda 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 vediamo perché vedo tu stai qui vieni vai cacca sta pulendo sul mio braccio va va vieni dai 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 dai